Phepha uvohlota. Hawu kepha bomabiza sabele wena wekunene. Baphuma bathola bathola ngalinye. So uyala wena wekunene kuse kwaba khona tiphepho. Ngale ndlela labachamuke wena wekunene bathwele ngayo bantu abakho. Hawu bekusikitela lesiganga wena wekunene kwasikitela libala. Sidumise nje kubo tikhulu timango nakubo bobabe labahlala nabo kutsi awu babakhulule. Njengoba makuthiwa seyimemetile inkosi ngiloyo utsintsitsa tidvwaba takhe naye acondze khona enkosini nembala naba wena wekunene sebahleti embi kwakho sowubabonile. Awu lo nyaka ungathi bendlula laba balomnyaka lophelile wena wekunene. Hawu kumnyama siganga wena wekunene. Asati ngoba sisabheke embili ukuthi khona kuyaba njani. Noma kufanele sihambe siyonweba. Sinwebe libala ngoba nalapha siyabona ukuthi awu leli bala selifuna kunwetshwa wena wekunene. Ungathi awu selincane kulabantu abakho wena wekunene. Sivile nalabachamuka ngale ngaphandle. Nayitolo bafikile bathi nathi awu siphuma ngale hhayi ke laba bakithi laba vinjelwe buthaka wena wekunene. Labanye nje nabo njengoba sinabo makhelwane nabo bachamukile bathi hawu nathi sisite singeke sisale kumenyetiwe sivile nathi sifuna ukuthi sizohlanganyela kanye nani. Hawu bakhona wena wekunene ngilubonile nje nami lolu thango ngiyabona umntwana lubonile lapha lifake etishweshwe libe litifakile laphana bomakhelwane labachamuka ngale wena wekunene. Hawu buve wena wekunene sicela ukuthi emaSwati angabuyekeli buve sichamuka nabo emuva le noma sesichubekela phambili bekunene singakulahli kwethu sihambe nako lokwethu ngoba wonke umuntu lokhona emhlabeni akabulahli buve bakhe. Uyabati noma ungahamba umthathe uyombeka kuphi utambona ngalenye ilanga uthi hawu lona sowuvunule njani lo kanti sowukhumbule lobuve bakhe. Nathi-ke sisive semaSwati ah singabulahli. Siyabona kancane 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 bantwana bethu sifuna sibafundzise singemaSwati ukuthi buswati bakho bukhuthalele ngoba uluswati wabuphiwa nguNkulunkulu. Ngithi angikubeke nje bophezu bomkhono lo sila ngoba uthi uva uve bantwana labanye. Siyambingelela umntwana ahlahle emehlo akubuke. Uba uthi hawu. Umntwana akasangiva nje uba ngiyambingelela lo. Maswati anisukhwesha ebuswatini benu. Singisi seta nekuthi sitawuhlangana nalabanye bese siyakhona ukukhulumisana ngoba asivani. Hhayi ukuthi sitawusuka thina singemaswati bangisi bantwana bethu siyobafaka elwimini umntwana soyakhuluma naye akasa uyamfundisa sagugile uyawukhona uphezu komkhono. Awungitsite lamhla vele ngingayibeka le ndzaba bekunene. Kutsi asiwukhweshe ebuswatini bethu. Umntfwana mfundzise buswati ngoba nawe ukhuluma leSiswati. Ukhule watalwa bakufundzisa Siswati, bakutsatsa bakufaka esikolweni, bafike wafundza lesiNgisi. Uyasikhuluma, khuluma neSiswati, lo mntfwana sowumlahlelani. Tukuselani umntwana ubathi umuntu asesiye nemntwana kwanze lo munye semdzala nje sobogugile ubathi hawu. SingemaSwati asibubambe ebuswati bethu bekunene. Tsite nje nami asengitfole lelitfuba. Angikhulumi nabo phezu bomkhono bodvwana wonke lokhona lola enkundleni bekunene. Khuluma nemaSwati onke. Nalasemakhaya ayangiva. Kutsi buswati bethu singakhweshi kubo. Noma ungahamba ubhekephi uyawukhandza tonke tiva tikhweshi. Utakufundza lokhu lakufundzako kodwa lobuve bakhe angeke akhweshe kubo. Phezu komkhono. Phezu komkhono. Awu bekunene siyajabula. Bo BP bahambile. Konke nje kuhambile siyahleka siyajabula. Khumbula uma sekungekho lokhu kujabula lesinako la bese kuyavuka kwabo BP. Lamhlanje kwabo BP sikukhahlele. Kuthi hawu siyabonga bekunene siyajumisa. Umsebenzi lomuhle lonjengalona. Ungathi nalona lesiya kuwo. Wona kungaba mhle kakhulu. Kanti nalona mhle kakhulu. Nine bekunene. Hawu bengibeka nginibika kumtali wenu ukuthi ah nitheleke ngetinkani tonke tinhlobo letikhona. EmaSwati asalima yonke inhlobo nalongayati. Uthi awuseyini ke lena uthi hawu vele sekuyathuthuka kangwane. Sijabulela kona ke bekunene. Ngoba akusho ukuthi sijabulela lesihlahla sodvwana. Sijabulela ukuthi sisive sithuthuke. Sikhone ngoba masithuthuka sikhone kutisebentela sikhone kutilimela tingadzi sitakudla bobhatata yonke leyo kwanemathapha bobani bani. Ingeke indlala isiphathe masitawusukuma maSwati. Selimangelengele. Kanti sisekuhohola yini selimangelengele. Hawu wena wekunene. Nasi isive sakho wena wekunene. Hawu sesibheke ukuthi siphefumulelwe ngumnikati. Nabo batojabula wena wekunene bantfu bakho. Ngoba nama utaka umtali wakho noma ngawuphethe lidziya umtali wakho uyajabula athi hawu mntwana wami letha lapha ngilokosa. Siyabona kunene baphelele embi kwakho wena wekunene Nkosi.